Hāunga te patu tangata, ko te patu i tō tātou reo tētahi o ngā tino karere e puta whānui ana i tēnei kaupapa kōrero. Nā reira, kai Te Whanganui-a-Tara te Tumu Whakarae o Te Taura Whiri i te Reo Māori, a Ngāhiwi Apanui e whanga mai ana e te rangatira, tēnā koe. Tēnā koe e Rini. Hari tau hou, āe rānei kai te patua tō tātou reo? Me mārama tātou, tuatahi me whakaaro mō te wahine i patua mō te kōrero Māori, ā, tuarua, te mahi nei he, he mahi nā te tangata kotahi noa iho. Ā, i puta tēnei mahi i waho tonu i te, te wāhi ununu waipiro, nā reira, ā, he nui ngā āhuatanga kei roto, ko te riri tētahi, ā, ko te patu wahine tētahi, ā, ko te whakaparahako ā-iwi, ā-tangata, tanga hoki tētahi. Nā reira, kāre au i te kī, i te whakaae e patua ana tō tātou reo, engari me tuku e tātou te motu katoa ki te kōrero Māori, ahakoa Pākehā mai, Hainamana mai, Māori mai, me kōrero e tātou te reo Māori. Mm, tērā pea whakaarohia tēnei, tēnei pātai, tēnei momo mahi he tohu ka wepua te tangata mō te kōrero Māori i tēnei rā? Well, ki tāku titiro, he, he tohu tēnei i te kūare. Te kūare o te tangata ki ngā tini āhuatanga o tō tāua iwi Māori. Ko ētahi, he mā ngā makawe, he kākariki ngā whatu, engari he Māori tonu. Pērā tonu taku tamāhine, ko ētahi ōku whanaunga, aku irāmutu, he mā te makawe, ka, kahurangi ngā, ngā whatu, engari he Māori tonu. Pērā tonu i ōku whanaunga o taku tama, tamarikitanga, ā, he Māori tonu, ā, mataku mātou te kī atu he Pākehā koe, ā, kei kikea tō whero, ēngari ko te mea nui, he mata huhua ngā kanohi o te Māori o tēnei wā. Mm. Ki ō whakaaro kai te hoki whakamuri tātou ki ngā wā i wepua ai ō tātou tīpuna me kī ō mātua mō te kōrero i te reo Māori? Ā, mō ētahi, mō ētahi o tātou, ā, e tika ana mā te Māori tonu e kōrero te reo Māori, mā te, mā te Māori ake. Engari ko tā te, Te Taura Whiri, ko te huarahi whakamua kia kōrero Māori katoa ai a Aotearoa, kia kaua tētahi e mahue ki waho i tēnei taonga, ā, i whakatauhia e te Taraipiunara o Waitangi me te Kāwanatanga i te tau 86. o tērā rautau, he taonga nā tātou katoa. Nā reira, ka hoki au ki tā, ki taku kōrero o mua, ehara hoki i te mea me kiri parauri te tangata ka kōrero Māori ai. Engari me kōrero Māori te motu katoa. Mm, rangatira tērā kōrero au. Nā, ko ngā kaupapa pēnei kai te whakararu, i kī koe, ā, ko tētahi o ngā whāinga matua a Te Taura Whiri, ā, kia whakatangata whenuatia te reo Māori ki tēnei whenua, ēnei momo kaupapa ka raru, Tērā rautaki, tērā huarahi wā koutou, he aha te rautaki nui mō te tau hou? E mōhio ana koe a te, a te tau e tū mai nei, a tēnei tau hoki, ka ara ake a Te Mātāwai. Mā rātou e waha, e kawe rānei ngā āhuatanga e pā ana ki te iwi, ko rātou tonu hei whakakanohi i ngā iwi me ngā hapori Māori ki te kāwanatanga. Nā reira, mā rātou tērā taha e kawe. Engari ko te wāhanga ki te Te Taura Whiri, ko te whakatairanga i te reo ki Aotearoa whānui. Hara hoki te mea kua whakarerea te iwi Māori e Te Taura Whiri, engari i raro i te ture hou ka mana a te Pepuere, te Maehe rānei o tēnei tau, koina te wāhanga ki a mātou tonu o Te Taura Whiri. Nā reira, he whakatairanga i te reo, he tuku i ngā tāngata katoa ahakoa ko wai, kia ako i te reo Māori, kia aha, kia ora ai. Mm, kai te whakaae koe ki te tūnga mai ki ngā mahi rānei, ki te kaupapa rānei o Te Mātāwai? Āe, kei te tino whakaae, nā te mea e tika ana kia whakakanohi ngā iwi. ngā hapori Māori ki te kāwanatanga kia whai wāhi ai rātou i roto i ngā whakahaere. Ko te wāhanga ki Te Taura Whiri, he tautoko ake i Te Mātāwai, he mahi tahi me te, me te Mātāwai kia aha, kia hoki te reo Māori ki tōna wāhi reo, ki tōna wāhi rangatira a ngā rā haere ake nei. Ka rawe rawa atu ēnā whakamārama, ēnā kōrero a tāua e te rangatira Ngāhiwi, ngā mihi nui ki a koe. Ki a koe anō hoki.